sabihin radyo, sabihin mo. Hi, Pangga! Energy! Huwag mo sabihin radyo. Sabihin mo, Energy! Noche de Ronda. Oras sa number 107.7 Energy FM Kalibo, alas 6:03 eon sa gabii. Noche de Ronda. Mga balitang dapat bantayan, mga balitang dapat tutukan, mga balitang posibleng may kahilabtanan sa atong matag adlaw nga pagpangabuhi. Noche de Ronda. Ibhi si Kasimanwang Malbert Dalida. Noche de Ronda. May balita ka na, makahibayag ka pa. Sana all. Noche de Ronda. Ag makaron, hayra ro inyong anchorman. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Noche de Ronda. Good evening, friends. Good evening, Western Visayas. Noche de Ronda. Mayad ayad nga gabii, bilog nga probinsya't Aklan. Mayad ayad man nga gabii, bilog nga banwa't Kalibo. Magandang gabi rin, siyempre, sa mga miyembro ng tinatawag na Bagong Pilipino. Noche de Ronda. Alas 6:05 aton nga oras, saeamat anay sa mahal nga Diyos sa panibag-ong kahigayunan. Magailiba kita sa raya kara nga palatuntunan paagi sa ana karon nga pagpahanugot. Magaililibaw man kita, mga kasimanwa, again, paagi sa raya nga palatuntunan. Huwebes kita nga edisyon, ika-28 eon nga adlaw sa buean it Mayo, dagon 2026. Kumusta adlaw't Huwebes ta? Kumusta ro mga nakabatyag somehow it heat cramps, heat stroke, ha? Kabay pa nga naumpawan gid. Alinon ta ay kun magdilinuhong ka man sa inyo, mainit man. Indi ka makapangita. Indi ka basta-basta kagwa it imo nga baeay. Ay galing may mga obligasyon ka. Wa ta makarara, desisyon lang ta akon amat, kumbaga nga magrisgo ka. Kun may produkto ka, hay saeamat, kun wa, hay bugto ka. O, ngani nga kun may buot ka, ikaw na lang ro maghaeong. Ikaw na lang ro magdahan. Ay kun duna mamuslok kang wa mo ginapangayo, ay baygan ka man lang man. Kapin pa kun sagi ka't pinanghugod sa Caticlan Boracay Bridge. May mga nalipay, pero siyempre may mga nasubuan. Luo ko ta kunta mana rong komisyon. Ay, sorry gid! Sari-sari nga komento, sari-sari nga reaksyon. Sa social media pa ta ro imo nga. Mga reaksyon nga gina-smile-smile it iba. Siyempre, nagaapin man mana sa akon nga kuan ho, nagasanto man sa akon nga pagpati. Patihi ulang tanan, ah. On the other hand, masaklap man sa mga Aklanon people, although indi man tanan. Siyempre, ako unta ag sa indi, indi man tanan hay kaapin, indi tanan-tanan hay kapartido. Mga kasimanwa, sa reaksyon nga, ay, purilon kuno ro mga Miraflores. May nagasabat gid karon. Actually, ro mga natungdan man, do dapat nga mag-react kunta. Siyempre, baho nga tampa kanda ra ag pagsamad somehow sa anda nga liderato. Nagapati baga rong, kun indi man tanan, bilang ka mga Aklanon people nga pagbaliskad sigon ni Mr. Ramon Ang it San Miguel Corporation, hambaeon dayon nga sinungaling, purilon. Kun si the late Senador Miriam Santiago pa, "I lied!" Hahaha, hindi ko sinabi na matutuloy ang Boracay Bridge. Bakit mo ako pinanghahawakan? Lumayo ka sa akin. Anak ako ng CEO. Malay mo ta matuod ba, si AI ka ta rato. Kina-challenge man, ha? Ay, bi mana, kon minatuod nga nag-agto kamo rito, nakipag-meeting kamo rito, send picture, send video. Hahaha, hindi yan totoo. Alas 6:09 atong karon nga oras, mga kasimanwa, sa aton karon nga pagilidi, as usual, maghatod kita kinyo't mga balita. Mariones de Garapones, wa gid gapahuway ro aksidente sa karsada. Nagapaabot kita, by the way, kasubo sa pamilya ko dahil karang matansero nga iki naaksidente ta sa kurbada nga parte't Aranas, Balete kaina ngara nga hapon. Taw-an ta bi ra it igtaeupangod, bahala anay sanda una sa pagbilinais nanda. O ay ra ho, salbaron ta ro kabuhi it mga bisan pila lang gid. Ay, indi man magpaeamati abi ro iba. Tan-awa, nadadaeahig man, may epekto, may domino effect, mga kasimanwa. Ay, sus, Maryosep man. Bukon man da it joke, ha? Abi nyo, joke ra hay. Kon si Numancia SB member Jerome Vega ngani nagahambae, hay bukon ngani aki it joke. Aro pagkabaril sa ana karon nga panimaeay. Galing kita nga mga pumueuyo, antigo man kita mag-joke. Sa mga nasa gobyerno, kumusta man? O, ay Huwebes eon, Naga, wa mat opisina Biyernes. Pirmi lang kamo nga long weekend man. O, abi, kon may extra nga time, ay, indi lang gali. Sa tanan naton again nga mga suki certified. O, sa mga nagapupamasyar sa pilang ka mga maeamig-eamig nga lugar iya sa Kalibo. Ag naga-susideline pamati katon mayad nga gabii, mga ma'am, sir, ha. Pwede eon ka-relax-relax onwards. Okay man, Naga, wa man kamo't opisina. Sa mga nanay, tatay out there nga nagapupamati, nagapahaom it ihapon, pasaeamati kon nano ang una. Bisan pigado pangabuhi kon adlaw-adlaw di morkon, embutido, lumpia Shanghai, litson, litson kawali, menudo, apritada. Pero dahan ha sa pagkilinaon karne, makara nga tag-ilinit. Basi matumba kita nga walay pilas. Dugangan ta ron hinduna ron detalye, information, mga kasimanwa, wa pa gid ano. Sige, mayad. Sa pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA, kon wa't broadcaster, ay ako lang man duna ma-announce. Pangabay, like and share, naka-live stream kita. Mabatian ninyo kita simulcast via Aklan Cable Channel 3 kon ikaw subscriber. Butang palihog it inyo nga mga pa-shoutout, mga messages sa live stream ta. May mga naga-birthday rina, ha? O, speaking of birthday, belated na lang man. Happy, happy birthday kay Sir Chris Gonzales. Kahapon ta gali birthday na, baw, Maryosep naman. Birthday man ngani makaron ni Ma'am Gina Gimar or Gimar, tama man, ma'am, pag-pronounce. Sige, duna gali naton panamitan. Sa tanan nga mga members, by the way, man it Marcelino family, mayad nga gabii. Sa mga biyaheros naton, mayad nga pagbiyahe, dahan sa gihapon, ha? O, ay ro iba't ana, wa nagadahan, pati ikaw, hay kon di ka mag-alert, hidaeahig ka pa nanda. By the way, na-inquest eon kaina't agahon tag mga ginpang-aresto sa illegal gambling sa may Dapdap, Tangalan. Wa gid man gali kuno't permit man to ro bangkero nga to. Ay, ay. Masighimakas man kunta't pangabuhi, pero rong illegal, illegal gid. Speaking sa gihapon of illegal gambling, ginyamuhat, gin-intremis it pilang ka mga Altavaznon sa social media ro pagkadakop man it tatlong ka indibidwal sa bilyaran to sa may public market. Mabuhay eon mana ron, wa eon gid hay. Ay, di sa part it mga nagasuko sa layi, o, ay, baygi lang man ninyo ro mga panahon nga kamo hay wa pagdakpa. Kamo gintolerar sa inyo nga mga bisyo. Wa man abi kita kasayod, in fairness, boy, kanda kon gindagawat nyo ma't bugas ro inyo nga to nga ginapusta. Nami man ta kunta nga sport ron. Ma'am Bel o Marnita Isada, ma'am, konsehal, good evening. Ano ro maalagad ta kimo, ma'am, ha? Sa tanan nga mga taga-barangay council it Estancia, Kalibo, mayad nga gabii. Sa aton karon nga pag-ililiba, taw-an ta gid prayoridad ro mga nagkaganabo man ngara nga mga aksidente sa aton nga highway. Maguoy man kamo sa inyo nga mga pamilya, ayaw nyo man pag-aywani. Mga kasimanwa, ngani nga extra careful sa pag-drive. Kapin pa sa mga kurbada, you know what, may mga nagabaso. Mayad pa mana ko una nga bukon pa't four lanes ro karsada, hay nagadahan pa tawo, hay anyong saga. Kon saga gid man. Ruyon do pila sa mga domino effect, mga kasimanwa, it pag-umwad man. Problema baga hay nagaasenso rong lugar, community, barangay, banwa, probinsya, o pila ta naton ka mga igmanghod indi makasabay. Indi pa gali it ready. Bukon pa gid it oriented. Bisan ngani iya sa Kalibo, pugagon, beating the red light, kaya pa matabok karsada. Ay, nano kuno to? Indi mahugat ka man dayon it comment nga, "Dayaw ta ro bag-ong Kalibo!" Tama man, ma'am Isada. Bisan alinon mo pa siguro seminar, o bisan mag-interagency meeting ka pa together with our media partners. Media partners kada. At least aton nga pagdagago man sa kahanginan, may makablit man kita. Mga kasimanwa. Malay naton, ay wa kita gadawat paggaom nga maybe, knock on wood, may madisgrasya, pero ay may dyan ni nakapamati man bisan papaano sa laygay. Mga kasimanwa, kundi salbar. Sa iba ngani, actually, negative ro feedback, especially sa pilang ka mga senior citizen. Ako una ta ana nga daywa man lang ro karsada, hay kadali magtabok, kay makarat ay kahaba ta ako ginatabukan ta. Kaguyod babi kita't anwa ngara, ay, oy! Ay, tuod man, no? Sige eang. Dapat nagasabay kita sa kun anano man nga pag-umwad. Ay, kun halimbawa man nga indi man to magpaperde to sa pihak. May nagapasayod, o nga ro treatment sa iba hay pasikat man lang. Balik ro biyahe't barkos Dumaguit. Mabaeos man to sa pihak man tong grupo. May mga Chinese investors man kaming kilaea. Patakdan ta man it tulay ro Batan ag Dumaguit. Kangaya nyo tanan nga mga Chinese investors iya sa Pilipinas. Ay, tapos gamita ro impluwensya dayon, pabutang kamo to it mga kunano nga mga hatchery. Ay, sorry. Kita mo gid lang ang mga ugali. Sa tanan naton nga mga suki, certified sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, welcome, welcome. Sa mga taga-Isla't Boracay man, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Sa mga ginakaidlawan ta nga mga kaparyentihan, kapartidusan, kaigbataan, guwapo man or mas guwapo pa gid. Sa kon siin man kamo nga parte, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, ag bilog nga kalibutan, mga kasimanwa. Again, standby hay mamati kita sa laygay it aton nga Balete MPS paagi kay Police Lieutenant Resi Bulanon. O, nga nagakasubo man sa natabo ngara nga aksidente kaina. Bata pa, 19 years old. Nakabuwelo kita to kaina sa Makato PNP pagpabalik ta riya sa Kalibo, mga kasimanwa. Ba, nami man drive-drive, tatlo ka mga minor de edad nga eaeaki. Sige eang, itolerar eang naton para nga experience man ta, kumbaga. Pag-iningaan mo ron niya. Wa ta't gahawid. Ma-cross eot gulpi, magngirit-ngirit, kapin pa daw naobserbahan nyo. Do eong daywang ka nagaiping nga motorsiklo, tong-tong-tong-tong, sige sa pihak, may paggampos to, sorry. Nagadayaw kita sa ugali, pila naton ka mga pamatan-on, pila ka mga youth, ika nga, masyado nga mga maisog. O, daywang ka motor, maiping, may nagasakay, eaeaki, pero nagabinabayi, tapos sa pihak man, tungtong naman ana nga siki. Maobra kita it resolusyon, no, nga ginasikway naton ron. Alas 6:20 ang karon nga oras, dali eang gid, standby. Mati anay kita latest weather forecast. So, si DOST weather forecaster Charmaine Varilla sa pinaka-latest anay naton nga Energy Weather Report. Magandang hapon sa ating lahat at narito ang ulat sa lagay ng panahon ngayong hapon ng Huwebes, May 28, 2026. Base nga sa ating latest satellite animation ay patuloy pa ring umiihip itong ating southwesterly wind flow dito sa may bahagi ng Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, maging dito sa may Zamboanga Peninsula, BARMM at Soccsksargen na siya na ngayong nagdudulot ng mahina hanggang sa katamtaman na mga pag-ulan. Samantala, yung bagyo nga sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility ay huling namataan sa layong 1,245 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Sa ngayon, may taglay yan na lakas ng hangin na umaabot ng 75 kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso na umaabot pa hanggang 90 kilometers per hour. At kumikilos nga yan pa-north-northwestward o hilaga-hilagang kanluran ng mabagal. At yung trough nga nitong nasabing bagyo po natin sa labas ng PAR, ang siya ngayon nakakaapekto sa iba pang bahagi ng Mindanao, nagdudulot ng maulap na kalangitan at mahina hanggang sa katamtaman din ng mga pag-ulan. Sa nalabing bahagi naman ng ating bansa, iiral pa rin yung localized thunderstorms. Kaya asahan natin yung mga pabugso-bugso ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, lalong-lalo na sa hapon o gabi. Base nga sa latest forecast track ng PAGASA hinggil nga dito sa papasok na bagyo, inaasahan na nga natin na posible na nga yang makapasok sa loob ng ating PAR ngayong gabi o bukas ng madaling araw at papangalanan nga natin na yan na si Bagyong Doming. Si Bagyong Doming nga ay patuloy na kikilos pahilagang kanluran sa karagatan ng Pilipinas at maaari pa yang patuloy na lumakas at maaaring ma-reach nito ang peak na intensity o yung pinakamataas na kategorya niya by Saturday na kung saan aabot yan up to typhoon category. Inaasahan nga natin na pagsapit ng Linggo, mas hihilaga pa yung pag-track nito at maaari na nga yang makalabas sa loob ng ating PAR by Lunes. At kung titingnan din natin yung kanyang cone of probability ay mababa nga yung tsansa nito na mag-landfall sa alinmang bahagi ng ating bansa. At although mababa rin yung tsansa na magtaas tayo ng wind signal, ay hindi pa rin natin niro-rule out yung posibilidad nito, especially dito sa may parte ng extreme northern Luzon, kung saan mas lalapit itong nakikita po natin na bagyo. At maaari din niyang magdulot ng mga katamtaman hanggang sa matataas na mga pag-alon. Kaya patuloy po tayong mantabay sa PAGASA hinggil nga sa magiging epekto sa ating bansa nitong papalapit na bagyo. Sa magiging lagay naman ng panahon bukas, asahan nga natin na sa malaking bahagi ng Luzon, iiral pa rin yung tsansa ng mga localized thunderstorms. Kaya asahan po natin na maging mainit pa rin at maalinsangan ang panahon at may pabugso-bugso na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Agwat ng temperatura sa may Tuguegarao maabot ng 27 to 39 degrees Celsius, Metro Manila 27 to 35 degrees Celsius, at dito sa may Legazpi, 26 to 34 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman ng panahon dito sa may bahagi ng Palawan, Western Visayas, Negros Island Region, maging sa may Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen, magpapatuloy po yung mga pag-ulan diyan dala ng southwesterly wind flow. At dahil nga papataas yung track po ng bagyo po natin, sa nakikita natin improving weather conditions na dito sa may Northern Mindanao, Caraga and Davao Region by tomorrow. At asahan na lang po yung chances ng mga localized thunderstorm, including dito sa may parts ng Central and Eastern Visayas. Agwat ng temperatura sa may Puerto Princesa umaabot ng 26 to 32 degrees Celsius, Tacloban, 26 to 33 degrees Celsius, samantalang sa Zamboanga, 26 to 31 degrees Celsius, at dito naman sa Davao, 25 to 34 degrees Celsius. Sa magiging lagay ng ating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning, kaya malayang maglalayag lahat ng sasakyang pandagat. Mananatili pa rin na banayad hanggang sa katamtaman ang mga pag-alon. At sa magiging lagay ng panahon sa susunod na tatlong araw dito sa Luzon, asahan nga natin na magpapatuloy yung mga pag-ulan dito sa may bahagi ng Bicol Region, including Legazpi City, sa susunod na tatlong araw. Samantalang yung mga paulan na yan, maaari pang umabot sa may bahagi ng Mimaropa at yung trough naman ng papalapit na bagyo dito sa may parte ng Northern Luzon, maaaring makaabot yan at magpapaulan sa may parte ng Ilocos Norte, maging dito sa may Batanes at Cagayan, Isabela ng Sabado at pagsapit ng Linggo, yung trough po niyan ay maaari na magpaulan sa buong bahagi ng Ilocos Region. Pagsapit naman po ng Lunes, asahan natin na sa malaking bahagi ng Luzon, kasama ang malaking bahagi ng Central Luzon, maging yung katimugang bahagi ng Northern Luzon, including Pangasinan, maging sa may La Union at Benguet, kasama ang Baguio City, makararanas na rin po diyan ng malalakas na mga pag-ulan. Katamtaman hanggang sa malalakas na mga pag-ulan, dala po yan ng southwesterly wind flow or habagat. Kaya iba yung pag-iingat po sa ating mga kababayan dahil sa pagpasok po ng next week, asahan po natin yung mas matataas pa na tsansa ng mga pag-ulan dito sa Luzon. Samantalang sa may bahagi naman ng Visayas, sa susunod na tatlong araw, asahan pa rin natin yung patuloy na mga pag-ulan hanggang weekend sa buong Kabisayaan at pagsapit ng Lunes, dala nga ng paglayo na nga nitong ating bahagi ng LPO ng bagyo dito sa may silangang bahagi ng Visayas ay maaaring magkaroon na nga ng improving condition, especially dito sa may Central and Eastern Visayas. Though dito pa sa may parts ng Western Visayas kasama ang Iloilo City at Negros Island Region, asahan pa rin natin yung mga patuloy na mga pag-ulan sa susunod na tatlong araw. Samantalang dito naman sa may bahaging Mindanao, similar weather condition, patuloy pa rin yung mga pag-ulan sa buong Mindanao by weekend. Ngunit pagsapit ng Lunes ay improving condition na nga dito sa may parts, especially sa may Caraga and Davao Region. Pero may mga pag-ulan pa rin tayong aasahan, especially dito sa may parts ng Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao, kasama ang Cagayan de Oro City at Zamboanga City. Base naman sa ating Tropical Cyclone Threat Potential, inaasahan nga natin na papasok na nga yung ating bagyo dito sa loob ng PAR mamayang gabi o bukas sa madaling araw, na kung saan tatahak lamang yan dito sa karagatan ng ating bansa. At within this week din, maaaring may mamuo na isa na namang low pressure area na merong mababa hanggang sa katamtaman na tsansa na maging isang ganap na bagyo dito sa may kanlurang bahagi ng Luzon. By next week, pagkalabas nga nitong binabantayan nating bagyo ay maaari na naman niyang muling pumasok itong mamumuo sa may western section ng Luzon at maaari nga yang tumahak pa-northeastward. Bagaman sa ngayon nga ay mataas pa rin yung uncertainty ng forecast na 'to dahil meron tayong forecast time na umaabot ng up to 2 weeks, kaya manatili pa rin tayong umantabay sa PAGASA hinggil nga sa mga posibleng pagbabago ng mga nakikita nating maaaring developments ng low pressure area at bagyo. Dito sa Kalakhang Maynila, ang araw ay lulubog ng alas 6:21 ng hapon at sisikat naman yan bukas ng alas 5:26 ng umaga. Manatiling may alam sa lagay ng panahon at bisitahin ang ating mga social media pages sa X, Facebook at YouTube at i-search lamang ang DOST PAGASA. At para sa mga karagdagang impormasyon ay bisitahin ang ating website pagasa.dost.gov.ph at panahon.gov.ph. At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Charmaine Varilla, nag-uulat. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Energy Weather Report. Noche de Ronda. Alas 6:29 aton karon nga oras. Nerbyos man kita sa kuan ngara, no, sa pagsugod ita bagyo. Aton nabatian, by the way, pinaka-latest weather forecast from DOST PAGASA. Thank you gid kay weather forecaster Charmaine Varilla. Standby sa inyong mga pa-shoutout, standby sa inyong mga birthday greetings kon may una, ha? Habang nagauyapon kamo runa, maistorya kita sa kon anano ro mga balita nga nagaapekto sa matag adlaw tang pagpangabuhi, kon may epekto gid man. Kon may eabot gid man kita. Kon makabulig gid man katon. Sin-o ayhan makabenepisyo it Boracay Bridge kon madayon? Agamat indi madayon, sinana man ko sa pihak. Hoy, Maryosep, o. Sa pagpanumbalik ta, of course, ha, kabay pa nga maka-one-on-one ta si Police Lieutenant Tracy Bulanon, Officer in Charge, Balete Municipal Police Station, mga kasimanwa, sa hagos sunod-sunod man nga mga aksidente human sa area it Balete. When we come back, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat kamo runa. Noche de Ronda. I'm grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, NX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Lang gali ulo ko, nahibaluan ko nga taas na gali akon blood pressure. Painom ko ni misis sang D3 Bio, tatlo ka beses sa isa ka adlaw. 1 month lang, nakuha nang lingin sang ulo ko. Nagnubo na akon blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500. Nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami nagka-damage bangod sa mataas nga blood sugar. DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pang ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Myra. Permi lang butod akon tiyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Gintistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatyag. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look mo makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Nanay Linda po ng San Jose, Camarines Sur. Kuya Boy, mayroon po akong ikwento sa inyo. Kagabi po, yung apo ko po, bigla pong nagsuka-tae. Opo. Pinainom ko na po ng loperamide, yung sa pagsasae, lahat-lahat pinainom ko na po. Sige-sige pa din. Ngayon, mayroon pa akong isang sachet ng rice coffee. Pinainom ko po yun. Yun lang po, natigil na po, nakatulog na siya hanggang magdamag. Wow, galing. Opo. Kinabahan po ako, Kuya Boy. Siyempre, susuerohan siya kasi sabay-sabay po yung suka at saka tubig na tubig po yung pagtae niya. Kaya kinabahan ako. Mabuti na lang, mayroon pa ako natirang rice coffee na isang sachet na lang, Kuya Boy. Yun ang pinainom ko sa kanya. Wow. Nakatulog na siya magdamag. Wow. Gumaling na po siya hanggang umaga. Wow. Hindi na po umulit. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani mas saligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Sa gutom na di mapigil, may sagot na sigurado. Isang kainan na tunay na panalo. Suling Tapsiderya, pangalan pa lang ay astig. Busog ka sa sarap, babalik ka nang paulit-ulit. Silog na paborito, umaga hanggang gabi. Nilagang baka't bulalo, sabaw pa lang panalo na lagi. Pares at bindonggo, ulam na swak sa kanin. Sizzling na lutong bahay, sarap ay walang katulad din. Suling Tapsiderya, dito ka na kumain. Unli rice with free soft drinks pa, walang bitin sa kanin. The Unli Rice Queen of Aklan, tunay na bida. Sa bawat subo, sarap ay ramdam na ramdam mo na. Arroz caldo at goto, pampainit ng umaga. Lomi at batchoy, sa gutom ay panlaban talaga. Chicken at liempo inasal, ihaw na nakakaakit. Rice balls na swak sa panlasang walang kapalit. Suling Tapsiderya, kainan ng bayan. Sulit at busog, saya'y walang hanggan. The Unli Rice Queen of Aklan, walang kapantay. Sa sarap at dami, dito ka tatambay. Kahit barkada o pamilya ang kasama, sa bawat order, saya ay dama. Hindi ka magsisisi sa bawat tikim. Suling Tapsiderya, panalo ang pagkain. Kaya tara na, dito na magpunta. Sa gutom mong matindi, ito ang sagot talaga. Suling Tapsiderya, babalik-balikan mo. The Unli Rice Queen. Suling Tapsideria 1 is located at Roxas Avenue Extension, near ASU Kalibo. Suling Tapsideria 2 is located at Regalado Street, Poblacion, Kalibo. Suling Tapsideria Makato Branch, located at Poblacion, Makato, Aklan. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa. Padayon kamo nga nagapamati sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Alas 6:39 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Kumusta anay, by the way, mataas baga imo nga blood sugar? Ikaw baga may diabetes? Ay, rarong sabat sa imo nga baeatian, DTX 500. Rong DTX 500, may tatlong ka anti-diabetic properties nga imaw ra mga masunod. Charantin nga nagapanubo it glucose, vicine nga nagakontrolar it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500 sarang mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Refendors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Again, belated happy birthday anay kay Fiscal Chris Gonzales kahapon. Happy birthday man kay Ma'am Clara Marcelino Gimar, makarang adlaw. O, sige, basi may iba pa nga naga-birthday rina, ha? Dali eang gid, aton anay nga dagasdason, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Alas 6:40 aton karon nga oras, maga-alas 3 kaina nga hapon, may natabo nga aksidente sa Aranas-Balete Highway, mga kasimanwa, sa very sharp gid nga kurbada, no? Halin ka abi mana sa area it Kalibo going to Altavas direction ikaw, makalagpas ka sa may area it Balete Public Cemetery, nan. Sa unhan pa gid karon, approximately mga nasa 200 meters, kon di ako magsaga. 200 meters, no? May very sharp curve di karon, pataas pa abi, no? Di karon, mga kasimanwa, natabo ruday kara nga aksidente. Noche de Ronda. Ag may mga kahigayunan nga madiparahan ta, no? Kay man kita nagamotor man, either aga-aga or gabii, may pila pa gid ka mga lugar nga wa pa ta ana it nayang iwag or madugom, no? Mga kasimanwa, ngani nga importante hay madugangan do mga safety warning devices, kapin pa ay very sharp curve. Ag may utod pa, no? May utod pa nga part it karsada nga posible kon umagi ka rito kay man medyo may kuan baga nga ron, posible nga mag-bump ikaw, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Pero daya nga natabo, with all due respect sa pamilya ko day kara nga namatay, 19 anyos, nga nagamotor, mga kasimanwa, it could be ana mat-ana nga desisyon. Ha? Bangod ngani sa kurbada ro karsada, mga kasimanwa, ag sa kadasig ko ana nga pagpadayagan, no? Indi man magmakaturo impact, no? Basi ko may mag-react nga bukon man mana it madasig ro padayagan. Indi. Indi man magmakaron do impact it isaeang ka collision or banggaan kon mahinay. Okay. Umagaw mo sa linya, umagto sa center lane. Sa tunga, hay ina man do tracking, mga kasimanwa, kundi bumunggo, patay. Noche de Ronda. Nano ro mayad? Indi man kita gusto baga nga hasta lang ta sa istorya nga report naton, may aksidente, may namatay, hangga't maaari, no? Ginasudlan ta gid it pagpadumdom. Kay man, mga kasimanwa, life is precious. Ag mapasaeamat kita kon sa napueo ka nagapamati, may 11 nga magapati. Ha? So, seriously speaking, indi kon madugangan ro mga naaksidente sa karsada nga patay. Kapin pa hay uho man, aki, kapin pa kon pamilyado ka, or bisan bukon pa ngani. Di baga, Ma'am Helen Nagal, mayad nga gabii. Bro Marlo Oczon Sualog Silva, mayad nga gabii man. Kay Pangkang Angeline Candelario, good evening. Kumusta ikaw? Nadayon ka sa Brunei Darussalam? Sige, regards lang ina kimo sa imo nga pamilya sa part it nayang Southwest Tours. Going back sa istorya, seriously speaking again, mga kasimanwa, masubo aki. Kapin pa kon ro factor baga nga makatagaka, makahugot, no? Reactions dayon hay indi mo mapunggan tawo social media makaron. Gagamit it tinaga nga nagadagahig sa iba. Baga, nagadagahig sa iba. Tao problema sa iba. Sa mga aksidente nga nagkaeanabo even before, gabay pa nga indi eon kunta masundan, mga kabanggaan or involved truck, may mga produkto nga daea. Hay maabala euman to. Di baga? Kapin pa hay, siyempre, indi mo man basta-basta nga papanawon, hay maakig eon do pamilya. Bisan wa ta tsaga kon amat do driver baga it truck. Ha? Hawiran gid. Kabati ka baga it eambong ngara nga ginahawiran, indi ka magpanaw. Oh. Makaeuoy ro kuan, do pamilya nga namatyan, makaeuoy man sa part it driver or tag-iya it truck nga wa mat-ana it saga. Maybe ro isaeang ka tatay ngato or driver, mga kasimanwa, ginahueat man to sa anda ku anang unga nga naga-birthday. Or even ana nga misis nga nagahueat ay tug-an abi man ay, sabi niya sa akin, uuwi na, nakatatlong araw na na biyahe na hindi pa nauwi. O, di baga? So, may nagahueat nga pamilya, mga kasimanwa. Or kon gusto ta nga mag-usoy kita't basugon, no? Basugon ta man ayhan ro pilang ka mga igmanghod ta nga when it comes sa motorsiklo hay masyadong maabtik ag masyadong maaeam. I-modify. Hasta nga pag-abot sa aga nga malisod bugon kontrolon, mga kasimanwa! Oh. Hay paalin pa gid abi halimbawa kon may nadagahig pa gid nga kabuhi nga naduea. Ano mayad sa aton ngara nga mga aksidente ngara sa karsada? May kinahanglan man baga nga basugon? O kon basog, edi basugon ta. Pero kakulangan sa mga signages, mga kasimanwa, sa bukon pa ngani it totally tapos nga mga highways. Noche de Ronda. Ha? Kon imo sundon, dapat may turnover ceremony pa. Hay galing nga kwestiyonon ka man tawo. Hay siin mo ta kami paagyon kon mientras tanto nga indi ma-turnover, hay indi kami kaagi? Ha? Mga kasimanwa. Ano pa gid ro kueang? Kampanya it mga otoridad nga abi hay, pero kaina, speaking of, makato na-mention naton, na ginapasaeamatan ta, ha, rong Department of Public Works and Highways Maintenance Department, kay anda nga ginpanglimpyuhan, no? Wa ko eang mabue-an it photos and videos man, mga kasimanwa. Pero at least, sayod man dun kung mga taga Makato, Poblacion particularly, naabutan ta. Pero mga signages sa karsada ginpunasan para nga ro reflector, mga kasimanwa, hay mas makita. At least mayad man may ginaobra pa gid nga extra ro aton nga mga taga Department of Public Works and Highways, mga kasimanwa. Noche de Ronda. Baga, kasimanwang Jinky Arias, good evening, mayad nga gabii. Sige, taga siin ikaw? Arias family. Okay, sige. Dali eang gid, ha. Dugang anay naton yung mga pagpa-shout out, abi. O, Ma'am Helen Nagal, mayad nga gabii, ag kasimanwang Marlo Oczon Sualog Silva, good evening man. Kagawad Michael Villanueva Solina, mayad man nga gabii. Ag kay Ma'am, Kagawad, Konsehal Bel or Manita Isada, mayad nga gabii, ma'am. Kasimanwang Edna Abinuhar, done sharing po. Saeamat gid nga abo, ma'am. Hay, kay paalin lang ta kun wa ikaw ngara. Si Tanta Loy Loy kuno from Linabuan Norte, Kalibo, mayad nga gabii. Tanta Loy, Loy Loy, kanami nga mga accounts. Sige. Kasimanwang Emmaline Estanislao Nunez, mayad nga gabii. Okay. Shout out from Aglukay, Makato. Sige, thank you so much. Sige, sin-o pa gid dira sa Sambilog, dali eang gid, ha? Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, mayad man nga gabii. Alas 6:48. Alas 6:49 aton nga oras. While nga ginahugat-hugat ta si Police Lieutenant Resi Bulanon, mga kasimanwa. Again, happy, happy birthday kay Ma'am Clara Marcelino Gimar na sa may Altavas. Hindi ko na sasabihin, ma'am, kung may mga handa ka diyan or anuman. Ang importanteng mahalaga. Again, happy, happy birthday kay Ma'am Clara Marcelino Gimar. More birthdays to come, more cakes to slice, and more candles to blow. God bless and more power. Alas 6:50 aton karon nga oras, by the way, dali eang gid. Noche de Ronda. Nagaaligutgot ro pila sa mga identified ta, no, nga mga kwan, mga supporters, kaapin, kaalyado, kun ano pa una. Kaigbataan, mga kasimanwa, especially ni Governor Joe-En Miraflores sa komento it pila man ka mga netizens and even pag-counter, quote and unquote, no? Pagtawag, sigon ni Mr. Ramon Ang, nga purilon si Governor. Sin-o baga, by the way, nagasugid it minatuod? Ha? Ag kon in kaso sa mga bukot kaalyado, bukot kaapin, bukon it kapamilya, kasumpong sa politika, may mga basihan man ayhan, no, ro mga komento nga, ay, huo, purilon don. Sa nano nga bagay? Ha? Sa nano nga bagay? Agamat mapati ro mga dapat magpati kuno. Haman, sa pagkasayod ninyo, purilon imaw? Ay, kon may ana man matuod nga ginapanindugan, ag sayod na. Ha? Nga no joke ruyon ngaron nga bagay. Na, mga kasimanwa, indi kara gid man na-twist ro istorya. Basi in fairness kon sa natabo ngara may nag-twist-twist man rin, ha? Noche de Ronda. May nagalabugay guman. May naga-create human it confusion. May mga nagaamat-amat baga create it senaryo. Noche de Ronda. Sanday sin-o ra nga mga tawo kon may una gid man. Halimbawa, ma-meeting ta, create kita it senaryo. Oh. Sakyan ta ro isyu sa, ha? Daya karang Caticlan Boracay Bridge slash Nabas Boracay Bridge, mga kasimanwa. Taw-an ta't gulo ro tibiyog Aklan. Noche de Ronda. Mga kasimanwa, mapapo-presscon nyo man kita. Ay, sorry. Ha? Tapos ay i-deny or i-counter, nano man. Ay, wa makabukar it iwang ginainto, mga Aklanon people. Kon may una nga mga politiko nga naga-create it confusion sa mga Aklanon for the purpose of, mga kasimanwa, tandaan gid kamo't mga Aklanon man. Pero again, kanyo ka nga side maapin? Sin-o imo nga kontrahon? Mga mayad gid man baga sanda nga mga tawo ra, both sides? Mga kasimanwa, nagabulig gid man baga sa Aklanon people, both sides? Miraflores family and company. May pagkabaeaka gid man baga sanda sa isla it Boracay? What about sa pihak nga side? Si Mr. Ramon Ang and the San Miguel Corporation. Kabaga-kabaga ro ana nga purpose. Nakakaawa kasi yung mga hindi makatawid pag aalanganin ang oras. Is that so? Or merely business? Ay. Bukon eon it bukiris ro mga Aklanon people nga nakasayod. Nga nakasayod. Si Mr. Ramon Ang, business-minded. And indi ka mag-isip nga charity. Maliban eang kon i-pronounce na nga, ito pong ipapatayo nating Caticlan-Boracay Bridge ay libre po ito, mula po ito sa katas ng San Miguel. Wa man! Negosyante ta ron. Ha? Para ano nga halimbawa, pangunahan na gid. Kon in kaso nga charity ro purpose ko pagpaobra it Caticlan-Boracay Bridge nga indi ngani it minatuod. Ha? Anano ro purpose na nga haman imaw gid manguna kon halimbawa, bulig sa Malaynon ag Aklanon, ha, para mga opisyales ta it probinsya ta Akean, indi pwede kaobrahay. Wag mong subukan, masisira ang tulay mo. May animal nga klase sabat. O, so, klaro, bukon it charity, negosyo. Ha, mga kasimanwa. Nga again, para mataas sa iba naton nga mga common tao, common Aklanon, nga may pagka-analyst man to dating, bahala ta mana kamo rinha kon ipatindog ninyo ro project, importante mapuslan. Naga-exister ag maga-exister, mga kasimanwa, bukon ta hambae nga parehas it isaeang ka ghost flood control project. Ha? Pero eon do makatagaka. Ghost flood control project. Hay daya, at least, kaabo ro nagapati nga kon madayon, maga-exister. Ay, pero paano dayon obrahon don? Ag anano rong return of investment nga ginatawag ni Mr. Ramon Ang? Libre? Ano ka? Hello? Dugaan, bug-an mo eon dayon it income ro provincial government, the local government unit of Malay. Bangod sa transport effect kara, transportation effect. Tapos di libre. O, di ba? Negosyo. Pero again, dapat mag-comply, magsunod sa mga dapat sundon. Anano baga rong completion or compliance, I should say, nga dapat sundon? Environment alone? Ha? Sorry gid. Indi baga pag-i-consider do mga alima nga nagasaeod? Ay, sorry gid. Basi ruyon ngaron sa comment man sa social media nga baka nagpapabigay. Aya man aki kamo't makaron. May galing opinyon it mga Aklanon, di mo mapilit, di mo mapunggan. Di baga, mga kasimanwa? Malisya man kon malisya, of course, nagapati man kita nga raton nga mga government officials nga mga ginakabig naton public servants, leaders, no? Magabaton man sa duyon ngaron nga mga feedback. Bangod man ngani sa mga nagakatabo man. Di ba? Basta ngani man na may project, automatic kay may tsurba ek ek SOP, hay, indi mo eon don ma-delete sa pin-ino ko mga tawo. Di ba? Kapin pa kon bug-on ka't kaapin sa politika, si kuan man mana nga to, ha? Tan-awa man na ron tabo sa Dumga Makato. Ay, sorry. Nga until now, ha? Wa gihapon mapatapos, pila pang kaaksidente ro ginahuwat baga karon man? Amo pa nga mga karsada, amo pa nga mga highways nga kon bukon it naya nga samad eon sa pihak, wa pa matapos sa pihak. Hay paalin ta ron? Although kita mat-a kasayod, may mga isyu kuno man sa property, sa eugta nga indi man mabayaran, indi pagpapadayunon, ay may naga-claim nga, "Bayaran mo muna kami." Sa gihapon, ginapadayon ro project para mapuslan. No? Manad man, mayad man, may manami nga epekto man, of course, kon may mga farm to market roads kita. For the purpose nga sa insakto ro paggamit, pero again, gina-connect naton sa aksidente nga nagakatabo. Bukon ta ron it lugar para nga karerahan. Bukon it lugar para nga makapasundayag kag. Oh, mga kasimanwa, bukon don it lugar nga para nga maging racetrack or tambayan it pilang ka mga motorcycle fanatics nga ginasakdag man kuno mat kon may mga pista-pista, mga rodeo-rodeo, mga rodeo-rodeo. Ti ano klase? Alas 6:58 aton karon nga oras. San-o kita magadahan? Ha? Sa mga karsada naton, may mga madaeahig nga iba. Naa sa may area it Aranas, mga kasimanwa, di ko lang kon nasa 4 or maybe 5 years ago, no? Mga kasimanwa, idto pa ko sa pihak nga istasyon, pagkatabo kato nga may nagabaktas nga farmer, nabunggit ana imaw it nagaragasa nga truck. Naa sa may area it Aranas, mga kasimanwa. Kampitan, no? Hay bangod sa madasig ro padaeagad, singhanon dayon nga nagkaproblema, may malfunction. Oh. Abo nga factor actually ro aksidente sa karsada. Pero kabay man ta kunta sa part it aton nga Department of Public Works and Highways and even mga barangay officials or even municipal officials it aton nga banwang Balete. Please. Mga way man mag-comment nga, abi, mayad kamo, di pa Fortuner, Fortuner kamo na. Maglibot-libot man, mag-agto man sa lugar, mag-usisa personally. Ay, ito, kailangan to dagdagan na nga signages, di baga, mga ma'am and sir? Oh. Bukon nga it singan nga masugo lang pirmi tawo. Inspeksyon man! Sugo ngani pagtuo sa buangan nga duyon spindi. Tian! Hambae it akon nga kilaea. Or pagkapahambae baga nga kabaeaka nga ginatawag, ay daya gali ngara nga part ngara sa pasakaon ngara, may pingas man nga part do karsada. Oh. Ipasugo, i-avail to kay kuan. Ay. San-o pa suguan mo? Ginapaswelduhan? Ha? Mga kasimanwa. Oh. Pero hopefully makabulig ro aton tana kara kapagtao it nayang haega sa daya kara nga natabo para indi masundan. Ag indi eang man baga pagtugok-tugokon lang. Oh. Mga kasimanwa, kueang sa signages. Ha? At tapos hambaeon man dayon para nga panghugas alima nga, ay, hilong mo ta imaw. Kon hambae. Ha? Mga kasimanwa, paano nasabi? Kasalanan niya yan. Kung hindi sila makapaghintay. Naghintay kami hangga't may nahulog na bata sa hukay. Bagay lang kuno mat baga. Dali lang gid ha, ay, alas 7:01 aton karon nga oras, standby anay sa evening dura it PCSO Small Town Lottery Aklan. Good luck sa mga nagtaeaya. Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. The result for our 7 PM draw is only for the province of Aklan. For those who have just tuned in, please get back your phone to clear system of the series of activities for the pre-draw proceedings and now ready to the draw. May I ask our AAC representative to give the official results of the draw? Here we go, signal the AAC representative. Number 30, numero 30. Number the second winner. Numero 22. Our official winning numbers for our second draw of this May 20, 2026 are numbers 30 and 22 in exact order, numero 30 ag numero 22 sa eksaktong pagpasunod. Congratulations to the winners. Ang completion of the official draw para sa May 28, 2026, 7 PM draw. 3 minutos makaligad sa oras it alas 7, aton nabatian ag nasaksihan sa live draw, mga kasimanwa, evening draw result it PCSO Small Town Lottery Aklan makarang nga gabii it Huwebes, May 28, 2026. Sa benepisyo, as usual, wa makapamati, wa makasubaybay sa nasambitan karon nga draw, we will do the recap. Again, here are mga winning numbers in exact order, 30 ag 22. 30 and 22. 30 ag 22 sa tama nga pagpasunod. Hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Sa mga nagtaya, sa mga nagpusta, sa mga naghingabot gid para sa evening draw, unfortunately, sadly, wa magdaog, napierde. Napaslawan, naghoyhoy ro mga abaga, ag nagliteral nga nagsunggod. Better luck next time. Kon may nagdaog, congratulations. Paldo man, yahoo! Small Town Lottery, STL 7 PM Draw, brought to you by Great Lion Gaming Ventures Incorporated. STL 7 PM Draw. Alas 7:05 aton karon nga oras. Kon mahabol naton makaron, bisan na brief and concise lang. Kasimanwa, mataas baga imo nga blood sugar, ikaw baga may diabetes, hayra ro sabat sa imo nga bagatian, DTX 500. Rong DTX 500 may tatlong ka anti-diabetic properties, guaranteed nga nagapanubo it glucose, mga kasimanwa, ag siyempre, rong vicine nga nagakontrol it blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton nga partner kontra sa diabetes. DTX 500, sarang mabakal sa mga butika ag sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Iya naman kon sa pihak nga linya si Police Lieutenant Resi Bulanon. Sir, mayad nga gabii, live ka sa Noche de Ronda program with Kasimanwang Malbert Dalida. Sir, masubo ro natabo ngara kaina sa may Aranas, Balete? Gani, Kasimanwang Malbert, good evening, no, ag sa mga nagapamati nga sa imo nga programa. Oo. Good evening. Oo, sir, mayad man nabatian ta gid ro reaksyon Balete PNP nga nagakasubo sa natabo ngara, no? Sa imo, sir, nga assessment, kay man before ikaw na-assign man sa iba nga mga MPS, na-assign man ikaw before na sa Balete, may mga posible baga ag dapat gid i-declare nga mga part it aton nga mga highway sa Balete nga traffic or ano ra, nang accident prone area, I should say? Yes, Kasimanwang Malbert, umpisa nga na-assign ako iya, akong naobserbahan man lang daya ngarang mga accident prone area ngara parte it highway ngara it nang Barangay Aranas, ag dikara ngara sa may Barangay Caliso. Feliciano. Sa may Feliciano. Mga ruyon nga usually nga mga highway nga di nga mga barangay ro may mga pirmi kita nga may na-involve nga mga sasakyan, ag usually mga gagko nga sasakyan, mga trucking, mga wing van. Yun, Kasimanwang Malbert. With all due respect, sir, sa mga ginpangbuslan mo una nga mga COPs, basi in fairness, may mga iba pa nga mga extra nga recommendation tong Balete PNP sa mga lugar nga ginpang-mention naton, may mga dapat baga dugangan, mga signages, ag dapat pa gid baga nga paid-iron ta rong kampanya naton para sa road safety, Sir Resi? Yes, sa ginaobrahan man ngani it mga signage na may mga signboard man, may do problema, may driver error gid abi. So, usually kita nga sa investigation nga nagagwa. Oo, oo. Ay sa driver kita nga error. Dahil iya abi ngara sa banwa ngara it Balete ay zigzag abi nga man do dagan. Although malapad imaw, four lanes imaw, pero mapalikuan ba? Ngani kung madasig ra imo nga pagpadaeagan, ag indi mo makontrol dahil may gulpi ang nga paliko, ag May ag ro imong mga kasuga ngara mga kaeagko nga sasakyan, mga trucking. Ayun. Hay gakaon ta abi it linya ron, hay gakaon ngani it linya ro eagko nga sasakyan, ikaw pa gid nga maisot nga sasakyan. Mas kapin kon motor, kaunon pa gid anang agyan pa gid. Una karon mag-agi ikaw sa fast lane, ag sumuod ka pa gid sa yellow lane pa gid ngaron nga sa piyak. Hay abot ka gid nga eagko nga sasakyan. Daya ngara natabo sa raya ngara nga present nga aksidente, dikara ngara sa part it nga Aranas ngani nga hakaon eon tana ro linya, ro ngara nga biktima nga nakamotor, hakaon eon tana ro linya it wing van. Oo, nga bumunggo gata imaw. Oo. Sige, sir. Ay, so sa imong assessment man, base mat-a sa mga nagkatabo before, no, kabay pa nga indi kunta madayon, may kakulangan gid man ayhan, sir, sa nagakaigo nga orientation or seminar ro mga nai-involve sa disgrasya, base eang, sir, sa imong assessment man initial? Dahil di man ngani nga karon hay do, siyempre kung makabuoe ka mat driver's license hay nakaagi ka man karon nga seminar, agi ka mat examination. O, siyempre, said man nimo kung ano karon ro dapat nga mga safety precautions. Oo. Galing hay ro iba man abi ngara, siyempre, ro iba, wa man ngani nga driver's license, nga naga-drive it motor. Ag iba nakainom man. Duyon pa. Ag wa man it mga safety nga mga device, halimbawa may mga helmet o kung ano man ay. Kung sin-o pa ngani ro wa pa kat mga safety nga mga kuan ngaron, duyon pa ngani ro medyo makuan magpadaeagan. Mao pa, no? So, maghapit kita imaw sa kadisgrasyahan ron ay. Oo. Duyon ngani nga wa ka ngani panggamit nga pang-safety, tapos mao ron pa gid imong daeagan, di gaban-gaban gid imo nga disgrasya. Mao pa gid man ngani, sir, naobserbahan ta man una ay mismo ro pila sa mga taga-Balete man mismo nakasayod nga bisan makarang gabii gali, ginatolerar ta nanda sa anda nga mga pamilya baga ro pag-drive motorsiklo nga mga wa't mga iwag. Kita man naton to, sir, ano? Ay, ngani, wa't man mga iwag, ag ro iba hay mga minors pa. Duyon pa. Siguro anda abi nga mga rason hay dahil kun mamahae man abi kun ro pamasahe kun mag-commute. Ngani ginbuoan eang it motor para at least makatipid pa. Oo. Ay, pero risgo gid ron ay, duyon ta ngani pa-drive-on mo ta, mas kapin mga minors kara, puguso gid ron. Duyon. Mas kapin kun bag-o pa naka-drive it motor, kantigo na. Niyanggaw. Amo, yanggaw gid ron, ag wa makaagi mga pagbuoe it lisensya, ay grabe ta padaeaganon. Oo. May kanamat ngani, may ginadakop ngani kami iya nga naga-drag race ta iya sa kuan, iya nga wa natapos nga kuan, no? Diversion road. Ay, kutob amon maabutan ko, ay mura among dakpon, nagpalisdan kita namon sanda bago man i-release ro motor. Yes, yes, yes. Oo, ay, bisan ginasiling dakop ay may patakaw gihapon, may mga nagapakarera gihapon to sa ring lugar, may ang oras. Ay, sus, ay, sige, kung indi naton, kumbaga, not naga-surrender dong authority, kundi nga, kumbaga, ay, gusto nanda kun amat man niya mag-atubang it mas mabug-at nga responsibilidad ag sagabton sa aton nga layi, ay, kundi obrahon man it aton nga Balete PNP nga kadapat. Sir Resi, thank you so much gid anay. Mangayo lang galing kami it update hin aga kun kumusta, by the way, rong naya karang sa part man it wing van truck ngara, no? Kun ano disposition. Sir Resi, thank you so much gid anay. Good evening. Sige, kasimanwang Malbert, thank you very much sa mga nagapamati sa imong programa. Good evening. Okay. Mga kasimanwa, si Police Lieutenant Resi Bulanon, it aton nga Balete Municipal Police Station. Standby sa pagpanumbalik ta, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat-hueat eang kamo runa. Noche de Ronda. D3 Bio. Ako si Rico, isa ka radyo announcer. Kon kaisa, nagkakadulaan ako sang resistensya. Nagaluya ang akon pamatyag. Isa nga nakabulig sa akon, amo ang D3 Bio with the VCO. Dula-dula ang ginabatyag sa lawas ko. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. DTX Coffee Mix. Ako si Mike Rosales. Sang una, wala gid ko gainom kape kay gabatyag ko dayon sa akon acid. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix kag gintistingan. Wala gid ko nagbatyag acid. Salamat gid, DTX Coffee Mix. May kape ka na, na-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Sa mga butika. School season is coming. Are you ready? Ready, set, go! Let's go! We at Unitap Kalibo will help you find what you need this upcoming back-to-school season. Many, many school items, school materials, and school essentials are in store just for you. Available items are notebooks, papers, pencil case, envelopes, writing materials, art materials, reading materials, stationery and office supplies, school bags, school shoes, school uniform, lunch bag, lunch box, tumbler, and many more. Hurry up while we have a lot. What are you waiting for? Ready your budget, set the date, then go and visit Unitop General Merchandise Kalibo, located at Jaime Cardinal Sin Avenue, Kalibo, Aklan, right in front of Kalibo Fire Station. Unitop General Merchandise Incorporated, your budget-friendly store. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Si Mark po yung tumawag sa inyo. Si Mark, okay po. Tatay Mark, ilang taon na po? 24 po. Taga saan po kayo, Tatay Mark? Catarman po. Kasi nung nakaraan, tumawag po ako sa inyo. Sabi ko kung maganda ba yung rice coffee na yan. Tapos nasabi niyo po sa akin yung mga benefits ng rice coffee. So bumili po ako sa Max, dito sa Lexan Pharmacy sa Catarman. Oo. Opo, maganda pala yung rice coffee na yan, ano po, Kuya Boy. Kasi nung uminom ako, di ba, bloated yung ano ko, parang hindi ako makadumi ng ano, ng maayos. Oo. Ang nangyari, nung uminom ako, parang naging ano yung pagdumi ko, parang maganda sa pakiramdam. Parang feeling mo, parang wala nang natira. Nagulat ako sa first time ko uminom ng kape, yun agad yung naging epekto sa akin, yung parang dumumi agad ako ng maayos kasi parang lagi akong bloated eh. Simula nung pag-inom ko ng, di ba nung tumawag ako sa'yo, Kuya Boy, kinabukasan, bumili agad ako nung ano na yan, ng rice coffee. Tapos ayun, lagi ko nang kinakape yun. Kaya parang para sa akin, parang naging maganda yung epekto, maganda sa ano, sa katawan, maganda sa pakiramdam. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technique. Punggod kag rashes? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may yara antimicrobial property nga halin sa ampalaya nga nagabulig paayo sang punggod kag rashes. DTX 500. Bakal na sa mga butika. DTX Coffee Mix. Si Leslie Katay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. Ako si Rosita, gapangluya ang lawas. Nabatian ko sa radyo ang D3 Bio nga makabulig sa paglig-on sang kaugatan. Nagtumar ako. Sa isa ka bulan, nabatyagan ko ang epekto nga nagpagsik lawas. D3 Bio. Ang D3 nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Noche de Ronda. Welcome back, mga kasimanwa. Padayon kamo sa pagpamati or nagapamati sa number 1, 107.7 Energy FM Kalibo. Proud member of the KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Noche de Ronda. Sa pinalog kita nga mga minutos nga nabilin it aton ngara nga pag-ililibagan sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Noche de Ronda. Aton nabatian kaina, by the way, rong officer in charge Balete MPS, no? Si Police Lieutenant Resi Bulanon, mga kasimanwa. Ay haron, ha, nabatian sa aton mismo nga hepe it Balete PNP. Ginaobra gali ku iba rana nga mga motorista nga drag race, drag race, rong wa karon matapos nga karsada sa Balete? Sa Poblacion area. O, tao kon Poblacion pa gid man di karon. Basta sa may likod baga it munisipyo ngaron, kundi may ganas di karon. Likod karon may ginaobra nga diversion road, wa matapos. Sa mga ginikanan, depende na lang kinyo man, no? Indi man madaea ra sa pakonsensya, pakonsensya. Kon naila kita nga, okay. Ay, indi ulang gali. Pero ro mga kapulisan ta hay ina mat-a, no? Sa pag-obra ku mga nagakaigo nga tikang, mga kasimanwa, para nga ma-minimize rong aksidente sa karsada. Indi man kunta kita magsugot, kay bahan do aton nga mga opisyales it barangay, banwa, probinsya nga ma-left behind ro pila naton ka mga igmanghod sa prosperity nga ginatawag kon batyag gid man. Pag-asenso gid man, mga kasimanwa, bangod daea ku mga development ngara. Ay, saga utan andar ko mag-drive sa. Makaron naman kita pirmi, or mapakita man ta't kabangat. Sa tanan naton na nga makuan na, be, ay, wag! Kay man anda man ta kuno karon nga personal nga mga desisyon. Pag naga-drive ikaw it motorsiklo, may lisensya ka sa uwa, oriented ka o bukon, nano matabo kimo sa karsada, indi mo man matuod pwede mabasoe. Ay, ro nagabuyot it alima, bukon man ay congressman, bukon man ay gobernador, bukon man ay mayor, bukon man ay kagawad, ay kapitan nga alima, kundi imo nga naga-drive. Mga kasimanwa, again, kon may mga madaeahig, saklap man. No? And hopefully, naintindihan naton further, mga kasimanwa. Kon anano man ro magiging desisyon, both parties, panumdumon ta man, maga-reflect man. Oh. Ro aton nga magpagsinagayo ag pag-inugali riya sa probinsya't Akean, sa mga drivers ag sa mga tag-iya ku raya nga mga trucks nga, ay, amo na da gali sa Aklan niya. Abi ko nami dinhi probinsya, di. Libakwon man kita to, although, again, sa iba, maybe no big deal. Meron na ro mga libak karon. Sangagan kung bilog nga karsada, hay wa kita nagapamati kon may naga... Kon big deal man katon do feedback it iba nga mga umaeagi riya sa probinsya't Akean. Ay, amo na da gali sila ya. Ay, ganyan pala yung mga Aklanon people diyan. Ha? Kahit wala kang kasalanan eh. Or, aba, ay napapansin din namin pag dumadaan yung mga trucks namin diyan sa lalawigan ng Aklan. Ang dami pala nila diyan ng mga batang mga drivers, mga minors na kung minsan eh, nakukunan pa ng dashcam na parang naghahamon pa sa kalsada. Bakit hinahayaan? Duyon din feedback karon. Indi kita magsapak sa duyon ngaron nga bagay, no? Pero wa man sa nagabuto iya. Linatig kanda karon. Alas 7:21 or make it alas 7:22 sa aton karon nga oras, mga kasimanwa. Kon mga opisyales man it aton nga, ay, sige lang ngani. May literal nga pagpalangga. Ha? Ini to tan-awon man kunta, ay, daya gali nga oras ngara, may mga ginasugid si hepe nga, kuan. Ay, indi ah! Pero na si mga hepe ngon, ipa-relieve ko pa inuna. Uy, bayag lang kara mga nagapamati man ay loko-loko ka din. Indi naton pamaagi nga makapabugtaw kita, masusinggit kita kuno man. Para aton nga mga sarili, mapukaw ta. Kay nga puro lang kita mga proyekto-proyekto nga indi ta man masakop literally ro kabuhi it kada isaea katon. Kasugtan ta lang man dun nga magsinggit ro mga tawo. Daya ko ta ro bagong Pilipinas! Ginakasubo gid, by the way, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililibagan sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much sa inyo nga pag-like ag pag-share, ag sa literal nga pagtutok ninyo sa aton kara nga palatuntunan. Kabay sa gihapon nga indi kita magkalipat nga magpangamuyo ag magpangayo it patawad sa tanan nga mga nahimo ta nga mga kakulangan sa isip, sa salita, at sa gawa. Ag magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Kabay gid nga mga blessings ngara, mga kasimanwa, magapadumdom gid katon nga maging blessing kita sa iba. Bago kita magtakop, aton nga pag-encouragement sa tanan naton nga mga followers, mag-like, mag-share, ag bantayan iba pa nga mga post, mga kasimanwa, development reports, iba pa nga mga balita nga nagkahanabo sa aton nga probinsya it Aklan. Aton nga partner technical, by the way, kasimanwang Marlo Saraspe, sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apol Saraspe III. Sa gihapon, para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako ro inyong the good vibes man nga kalbo, kasimanwang Malbert Dalidapo, it number 107.7 Energy FM Kalibo. Para sa tunay na pagbabago. Ay, Maryones, Tigarapones, mainit ngara nga panyempo ag mainit man nga mga balita, oh. Kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Noche de Ronda. Hi, Pangga!